Hello, baengh mienh muoz-doic, meih mbuo yietc zungv nyei longx nyei fai oc. Ih hnoi naaiv yie nzuqc mbuo nyei 7 hlaax 30. Yiem hnoi se bieqc mbuo nyei 8 hlaax saeng-yietv. Aengx caa i hnoi oc, aengx caa i hnoi se bieqc wuov nyungc ciou bui nor. Ciou bui naaic se yie nzuqc 8 hlaax saeng-nyeic oc, yie nzuqc 8 hlaax saeng-nyeic nor. Aengx caa i hnoi oc. Gorngv zien oc, naaiv daaih ziex hnoi gemh zien yuotv haic. Yie yaac mv hiuv duqv naaiv ndongc naaiv yuotv. Se gorngv eix leiz hnangv nor deix naaiv se nziex laangh deix naaiv ih hnyangx naaiv maaih i norm 6 hlaax oc. Mienh muoz, nyungc longh naaiv yuotv daaih naaiv, se gorngv zien pui ga'maeqc, pui mbiauh oc. Nqaai sieqv loh, pui daaih se weic naaiv jorn haic, yuotv haic. Auv ndorm mienh muoz, uv, naaiv mv maaih wuom hov naaiv, ngaaic mi'aqv loh. Naaiv ngaaic mi'aqv, mv benx hov aqv. Ov, naaiv mau nyei, naaiv duqv mau nyei oc. Ov, laangh haic oc mienh muoz. Ov, yuotv haic. Daaih mangc dangh, norm mv luoqc jiex dorn oc. Naaiv yuotv daaih naaiv ninh wuom mv maaih wuom hov, naaiv jorn haic oc. Naaiv gunv jienv kuaaiv hlietv oc, hlieqv huv naaic. Naaiv wuom maaih nzengc loh, hlo mi'aqv loh. Naaiv ninh nyanc nyei ga'naaiv naaiv, jorn daaih naaiv yie mv benx yie oc naaiv. Naaiv dorngx naaiv, jiex yie nyei dorngx naaiv, nauz guei gau naaiv, gu'ndiev ndau tong kuotv daaih. Ngaaic maiv loh. Uv, dorh mingh nzaaux daaih ndaaih. Lungh wuom nzaaux daaih, nzunh daaih. Ov, mangc gaax, ih ndorm yie pui nyei ga'maeqc oc, nqaai mv gaengh oc. Naaiv nqaai tongx, nqaai nangc tou nor, nqaai nangc tou oc. Naaiv nqaai mv tongx, nqaai duqv yauc nyei. Hnangv nor deix duqv loh. Maaih deix gu'nguaaz naaiv daaih nau naaiv, kongx zauc nzutc ninh mbuo hngaav naaiv, hngaav naaiv dangx naaiv, nyungc naaiv yie mbuo heuc dangx, dangx ndaauv naaiv, hngaav gaax dangx naaiv, hngaav dangx waaic liuz naaiv, zauc liuz nzuqc naaiv, huon faetv jienv naaiv, zoi jienv naaiv, mv siou naaiv, hnangv nzuqc se mv longc nyei nzuqc nor, hnangv se mbuo gorngv mbaengx zoi guangc nyei ga'naaiv nor. Longc liuz zoi haaix ndau, yiem haaix ndau longc ziouc zoi haaix ndau naaiv. Naaiv ninh mbuo daaih, ninh mbuo daaih dongh naaiv nzuqc daaih hnangv nor deix ngaengv naaiv, ngaengv naaiv zunh tong kuov liuz naaiv, zauc naaiv gu'nguaaz se zien zauc. Naaiv maaih nzuqc aqv, bengx jienv haaix norm dorngx cingx bun ninh mbuo zauc. Naaiv yie hnoi-hnoi daaih naaiv siou nzuqc naaiv, jangx yie buatc ninh mbuo daaih nau yie ziouc heuc ninh mbuo biaux mingh cuoqv mingh, mv bun ninh mbuo yiem naaiv. Yie hnoi-hnoi yie naaiv siou nzuqc nor, yie zuqc dorh mingh bengx jienv cingx. Daaih norm mangc mueiz naaiv, Weic naaiv lungh yuov haic. Mueiz yie naaiv yie mv benx aqv. Lungh yuov haic, mv gaengh mingh niev faatv dangh mueiz daaih. Mueiz naaiv yuov haic ninh, hnangv mbuo mingh zauc zuqc deix ninh oc. Ninh ciouv oix daaih mienh ov. Hitv naaiv yie nyungc ciou naaiv, mueiz daaih mienh aengx mun deix oc, gauh mun. Mv hnangv nyei hnoi yie zuqc cun nor, daaih mienh mv nangc mun. Hitv naaiv mun haic ov. Daaih mangc gaax ndau gu'nguaaic bung. Mangc gaax zoux gong benx mv benx. Yuov haic naaiv. O, mbuo mueiz naaiv mv nangc zoux gong oc. Zoux norm baav hnangv. Ziux jienv hnangv nor mv buatc norm ndaaix nor. Lauh lauh maaih norm baav ndaaix hnangv. Buatc maaih norm cuotv daaih ndaaix mi'aqv. O, naaiv. Yuov haic mueiz mv nangc zoux gong oc. Mangc gaax norm maaih norm gaengh haengh naaiv. Lungh yuov haic ninh daaih naaiv dorv laangh naaiv. O, wuov ndau ga'ndiev maaih bun. Njiec mingh mangc gaax, ziouc dorh jienv biauv mingh mangc. Naaiv deix ndoih-luangh oc, mbiorqc haic. Dorh jienv biauv dongc jienv ga'ndiev ndau mingh cingx, dongc jienv naaiv ndoih mingh cingx ga'nziex maaih ga'naaiv ndaauv oc. Naaiv weic lungh yuov haic ga'naaiv ndaauv se ninh oix yiem jienv naaiv gu'nyuoz dorv laangh ga'nziex nyei. Weic yiem jienv naaiv lungh yuov nyei hnoi se mbuo ziouc hnangv nor deix zoux cingx gaanv mingh oc. Yie se haaix nyungc ga'nziex mv hnangv mienh nor. Naaiv jauv mbiorqc mingh. Ih hnoi lauh haic maaih yietc nzunc, yie mingh wuov huaav laangz, yie mingh zuqc yietc diuh jauv-mbiorqc ndorqc. Yie dorh jienv biauv hnangv nor deix mborqv jienv miev mingh, baeng jienv miev mingh, maaih yietc diuh ga'naaiv ndaauv oc. Hetv zuqc yie, yie mv gaengh mingh aqv. Ga'naaiv ndaauv naaic lungh yuov daaih ninh kungx yiem jienv naaiv miev mbiorqc nyei ga'ndiev nor. Mv bung mueiz oc. O, lungh yuov naaiv ninh, lungh yuov naaiv ninh daaih jienv nor, buonc laangh naaiv. Yiem nor ga'nyiec buonc laangh naaiv, naaiv mueiz ciouv naaiv, mv gaengh mingh niev faaux, yiem gu deix cien. Nyungc lungh naaiv ndongc naaiv yuov naaiv se gorngv lungh muonz zanc mienh muoz-doic mbuo 12 dingv oc, lungh muonz zanc 12 dingv mingh taux lungh ndorm lungh mv nangc njang 4 dingv nor ziangh hoc oc. 12 dingv jiex mingh se mienh muoz-doic mbuo lungh muonz zanc oc, lungh muonz haih buangh zuqc miev nyei douz nor. Weic lungh hnoi zanc yuov haic, lungh muonz zanc ninh haih cuotv miev nyei douz. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo oix mangc nor, mienh muoz-doic mbuo mingh taux haaix norm dorngx maaih zouv caanv nyei dorngx oc, mienh daic zouv caanv nyei dorngx nor, lungh muonz zanc 12 dingv jiex mingh, mienh muoz-doic mbuo mingh souv jienv wuov mangc. Maaih deix se ninh haih cuotv douz nyei, cuotv douz ndaaix, ndaaix jienv zieqc. Weic lungh hnoi zanc cuotv, lungh hnoi zanc yuov ninh cingx haih maaih. Se gorngv lungh hnoi zanc mv yuov nor ninh mv haih maaih lorqc. O, gengh yuov haic, mv oix cuotv ga'nyiec. Se gorngv naaiv zoux gong nor yie diev mv zoux ov naaiv. Mangc gaax mueiz naaiv, mueiz haiz mv oix zoux gong liuz nor, mienh yie mv oix cuotv liuz loh. Yuov haic, yuov haic, yuov haic, diev mv zoux, mingh buonc daaih laangh nzengc. Buonc daaih laangh nzengc, yuov haic diev mv zoux. Yie se, yuov se zien yie mv oix juangv se yie benx deix nor, yuov daaih gaux diev nyei. Mienh muoz, yie buatc a'jang maaih norm, yie mbuo heuc dongh baengh mueiz orqc, ndaix ga'nor cuotv. Mv bei naaiv ninh nyei bungh yiem nor, fai mv zeiz nor, yie mangc dongh mangc gaax naaiv, yiem nor lorqc. Naaiv buatc yiem nor dorngx, buatc ninh ga'nor ndaix cuotv. Buatc ninh bungh yiem hnangv nor dorngx. O, mienh muoz, yie buatc norm mueiz nzuonx daaih. Naaiv, ninh mv buatc, lorz mv buatc ninh nyei bungh aqv. A'jang yie dorh biaav daaih dongc, zorqv ninh nyei dongh bungh orqc, zorqv ninh nyei bungh dongc waaic mi'aqv loh. Ih naaiv ninh lorz mv buatc ninh nyei bungh mi'aqv loh. Ninh yiem ndau gu'nyuoz gueix nie orqc. Mangc gaax naaic, ninh yiem ndau gu'nyuoz gueix nie, ninh lorz mv buatc ninh nyei bungh mi'aqv loh. Yie zorqv ninh nyei bungh zoux mbaang zoux waaic mi'aqv loh. Lorz mv buatc bungh mi'aqv loh. Ninh nyei biauv waaic mi'aqv loh. Mangc gaax naaiv ba'hingx camv gorx, ba'hingx ndaix jienv wuov ngaaic camv gorx. Mv bei duqv mienh muoz-doic mbuo buatc mv buatc oc. Zoux norm fang, fangx faav deix mangc, jiv jiv naaic oc. Bei duqv mienh muoz-doic buatc mv buatc oc. Naaiv phone ziux daaih ziux mv benx nor. Naaiv se gorngv mueiz zoux gong oc. Mueiz zoux gong nor, zuqc mv deix ba'hingx zorqv mueiz nyanc liuz maiv loh. Maaih norm baav haaix nyungc gaeng naaiv, naaiv maaih norm baav haaix nyungc gaeng ndaix lorz ga'ngaaic naaic, ninh yietc mangc buatc ninh ziouc zorqv nyanc liuz mi'aqv. Mv bung mv buatc maaih oc. O, ih hnoi yie ziux norm fangx nangh, naaiv mv maaih haaix nyungc ziux nor. Yie ganh mv oix mingh sau naah oc, sau nziaauc. Weic yuov mv oix mingh sau nziaauc ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Fangx nangh se ziux taux nau hnangv. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic mbuo yiem go yiem fatv oc, guangc jienv gong daaih mangc taux yie norm fangx nangh, yie gengh laengz zingh meih camv oc. Laengz zingh oc.